gran plezir, medam e mesye, pour entrodwir zot avek CEO pour ASP, Miss Brenda Morin. Bonzour, konman sa va, Brenda? Bonzour, Sylvie. Byen, mersi, ou menm? Ankor enn fwa, ou retournen, Brenda. I ankor dite kafe menm, ant le de, which one is it? I ankor dite menm. Ankor dite menm, parey labitid. Wi. All right, so Brenda, en gro lakonplisman, en, 10 an legzistans ASP, e of course, nou tou nou konnen, parey nou dir, ou ankor en pti pe nouvo dan sa lazans, me par kont, i annan bokou progre ki'n ganny fer depi ler ou'n antre dan ou pos. En pti pe lo sa parkour, depi ler ou'n vini, ou'n asiz dan sa hot chair, parey nou dir. Wi, Sylvie, i en loner pour form par sa tim e pour ansanm avek zot pour selebre sa 10 an. Savedir si ASP in ariv 10 an, i montre ou lenportans sa lazans dan nou lasosyete. E nou enn bann pei ki sanse pour annan sa lazans dan nou lasosyete. So, in ed kantite dimoun ki deza ti dan problenm. E alor, se la sa 10 an, nou vizyon, se pour anmenn ASP lo en lot nivo. E dan sa nivo osi ki pour ed nou lasosyete dan bann difikilte, pour empower nou bann dimoun. Parey nou moto i dir, "Empowering you to empower yourself." So, la kot nou pe konmanse sa lannen, se get bann progranm avek bann lenstitisyon pour partner avek, pour nou kapab fer sa. Akoz parey nou pe vwar, zis donn en financial benefit pa ase pour ed nou bann dimoun, pour empower zot, pour retourn sa bann sitwayen for, kapab, ki kontribye dan nou pei. E zisteman, ler nou koz lo zot moto, "Empower you to empower yourself", ki vreman i vedir sa, Brenda, dan sa lemonn, dan sa letan, pa la deor Sesel, annou reste isi menm, dan sa Sesel ki nou pe viv ozordi, kot nou pe ganny dir, nou ankor pe pas dan en faz ekonomik, la avek sa ki pe arive enternasyonalman, i pe enpakte nou konman en pep, konman en lasosyete, ki vreman i vedir "Empower you to empower yourself" dan sa letan ki nou pe viv la dan Sesel? Wi, savedir ki nou pa les nou sitwayen tonbe. Ou annan en difikilte, i annan en lazans la pour eksplik ou kwa ki nou kapab ed ou. E parfwa osi, i napa nanryen pour fer ek financial benefit. Savedir nou atas ou avek serten lezot lorganizasyon ki donn ou sa bann lasistans ki ou bezwen. Si par egzanp nou kapab servi lanplwa, si ou pa pe ganny en travay, alor nou kapab diriz ou, menm avek ASP, nou get bann louvraz ki annan, ansanm an travayan avek lanplwa, e nou anvoy ou interview. Nou ed ou, prezan dan sa peryod ki ou pe pran pour ou al ou bann interview, pour ou ganny konmans ou louvraz, nou donn ou en lasistans. E la kot nou pa les ou tonbe, nou pa les ou dan sa difikilte, nou met ou lo sa semen ki anmenn sanzman dan ou lavi e en sanzman ki benefisye ou e benefisye pei. E zot, zot en lazans, Brenda, ki ganny enn bann pli gro bidze, e pour zer sa kantite larzan, pour parey nou dir, pour fer sir ki sa ki bezwen i ganny led, e parey nou dir, e pa zis ganny led finansyer, me ou empower li osi pour li kapab teach the man to fish, parey nou dir, pa zis donn li sa pwason pour manze. Petet en pti pe pour fer sir ki tou keksoz anba sa nouvo ladministrasyon, kot nou pe dir accountability i enportan, transparency i enportan, good governance i enportan, fer sir ki tou keksoz i pas drwat e zis, ki mannyer en pti pe bann striktir ou'n met an plas dan ou lorganizasyon pour fer sir ki tou keksoz i dan latransparans, i byen, pe mars byen? Wi, e se sa osi ki enportan, ki tou dimoun i ganny menm kalite servis. Se sa ki nou'n met nou bann standar, ki apre osi i fasilit nou bann travayer. Nou bezwen mazin zot osi ki travay la. Zot tre enportan dan lazans. So, en standard of operating procedure, savedir ler ou fer ou laplikasyon, i menm parey. I ou Sylvie, i en lot dimoun ki vini, i pou pas dan menm prosedir. E se sa ki nou'n vin avek sa bann checklist. Savedir bann dokiman ki nou bezwen avek ou, akoz sa ki montre nou transparan. Savedir si mon donn ou en benefis, Sylvie, e demen en kestyon i vin demann mwan akoz Sylvie in gannyen e sa lot pa'n gannyen, e la mon kapab ouver ou file, Sylvie, mon montre, be akoz la, e la, sa bann keksoz ki nou'n fer, bann background check, bann envestigasyon ki nou bann staff i al fer dan distrik, bann lezot partners ki'n kontribye pour donn nou lenformasyon lo ou, e la pour rezon ki ou gannyen. E se sa ki fason transparans ki nou pe travay, e avek accountability, e parey ou dir, kanmenm i en gro bidze, me en resours byen limite, nou bezwen servi li byen e fer sir ki sa bann ki bezwen, i annan, i reste pour li, pour sa bann ki bezwen. Akoz se sa nou rezon ki nou egziste ozordi. Brenda, nou koz en pti pe lo, nou koz lo larzan, nou koz lo striktir, nou koz lo bann polisi an plas pour fer sir ki tou keksoz i mars drwat e zis. lazistis, e ou'n koz osi lo bann travayer. La dan sa pandemik, mon konnen nou bann case in reduce en pti pe. Ki mannyer zot pe cope kot lofis an term pour fer sir ki malgre ki petet annan de ler i annan travayer ki absan, the business goes on, parey nou dir? Wi. Anfen, Sylvie, mon annan en tim enkrwayab. Fransman dir ou zot, napa louvraz ki too much, e avek sa bann lannen ki zot annan leksperyans, enkrwayab, ou war zot sot dan soulye lot, zot pe ede. Pour nou, i pa'n afekte, e zot pa'n zanmen let down nou piblik out there. They've done their best. Kekfwa wi, i annan en pti delay ki nou'n gannyen, me selman nou'n rekipere from that, nou'n kapab servi nou kliyan dan sa fason. So, nou annan ase staff pour kouver dan bann distrik, i annan menm ki kouver lezot ki ler i malad, e si nou bezwen fer bann rotasyon, move isi, move kote laba, nou'n fer, e nou'n arive achieve pour nou anmas tou nou bann vilnerab ki'n bezwen nou, nou bann dimoun ki'n bezwen nou. E apre osi, nou ganny lasistans avek lezot piblik osi ki fer nou konnen, nou bann MNAs, nou bann dan local government, e lezot dimoun osi ki avoy okenn form of contact, nou pa zanmen poz sa laba, nou toultan investigate pour nou ariv kot sa enn ki bezwen nou. Relasyon ant zot, ASP, e bann stakeholders, ou'n nonm detrwa bann minister ki zot travay avek, of course, parey ou dir dan zot moto, empower you to empower yourself, obviously, ou bezwen annan bann diferan stakeholders, ou'n nonm en pti pe parey Minister Ledikasyon, Minister Lanplwa. Ki ankor bann lezot stakeholders ki zot in azoute petet la dan sa nouvo vizyon ki zot annan pour fer sir ki ASP is at the top of the game e tou dimoun across the table i annan en say pour kontribye, at the end of the day, ki ler Sylvie vini pour apply pour son benefis, i fer sir ki Sylvie pe ganny sa fair chance of son case i ganny pase byen. Wi. Lo premye bout ki ler nou konmanse pour get lo ou partou, Sylvie, se nou link up avek diferan lenstitisyon ki dan zot sistenm. Nou annan SRC, Limigrasyon, Licensing, kot Registrar, lezot, kot, konman yo dir la, kot Civil Status. Wi. Tou sa la nou link up, nou annan akse zot sistenm pour nou ganny bann basic information that we need lo ou. Apre la, pour, in terms of travay pour empowering you, ki ler nou pe donn ou, si nou pe donn ou en lasistans ki osi ou annan sa bout, akoz parey nou dir, si ASP pe vin lanmwatye pe zwenn ou dan semen, alor ou, ki ou bout ou pe anmennen ou pour ed ou dan sa sitiasyon pour sorti. Akoz lasistans i pa permanan. Lasistans i pour en peryod letan ki pour anpes ou tonm dan sa moman pli kritik, wi, pour kit ou anler, pour ou kapab, nou prepar ou parey en zanfan ki'n la, in kapab marse, i pe ale. So, nou link up avek, avan ti apel APDA, wi, e sa pour bann dimoun ki annan sa bann problenm sibstans ki, alor nou pe war ou pe al fer ou bann tretman, ou pe ganny sa, ki nou asiste ou dan sa direksyon. Lanplwa, parey mon'n dir, lezot, ki parey women's organizations. Wi. E la osi sa lannen la, nou pe pran sanmenm sa ki nou konsantrasyon, nou stratezi, se build up more sa bann partners la, prezan gete bann progre avek family department osi. Wi. Okenn sa bann lorganizasyon ki kapab ed nou. E si i annan laba deor, bann lezot ki zot war, zot annan bann progranm ki kapab benefisye nou, silvouple, koste, vin anmenn devan, mon anvi konnen, pour nou kapab gete. E la menm, nou ganny en kontak ansanm avek bann artizan. Wi. Se la nou pe gete la parey nou kiltir, nou serten travay ki pe perdi. E la nou enterese pour nou travay avek sa, ki kote i annan bann dimoun ki napa skills, alor nou ava fer zot ganny kontak ek sa. Dan sa letan ki ou pe aprann en skill, nou asiste ou. Wi. Me selman nou bezwen war ou progre, ki ou osi ou pe montre sa antouzyasm ki ou anvi devlope. E la, si i bann partners koumsa ki nou pe rode. Brenda, ou konman leader sa lorganizasyon, ou pe diriz ou tim, parey nou dir, lo en fron batay, nou kapab dir, pour tackle sa bann problenm ki pe arive dan lasosyete, parey ou dir, ou pe empower to empower yourself. Networking dan sa lemonn ki ou ete atraver ou lorganizasyon, how important is it pour zot konman en lorganizasyon, agency? Is the key. Nou pa kapab travay in silos. E sa ki en keksoz dan sa en an mon'n dekouver, ASP pa kapab egziste li tousel. San son partners, nou pa pou achieve nou manda ki nou'n ganny donnen. Se sipor lezot, akoz lezot ki anmenn sa bann striktir pour devlop nou bann sitwayen deor pour ed zot dan zot bann difikilte. Akoz mazinen, Sylvie, the agency is there pour administer sa financial side. Wi. Nou pa la pour donn training. Wi. Nou pa la pour donn counselling. Nou pa la pour donn fertility advice ou bann health advice. Sa i bann keksoz ki lezot lazans ki kapab fer. E sertennman, taler mon bliye, en gran partner pour nou se lasante. Se sa osi ki nou pou bezwen build lo la, e pour fer sir ki nou bann dimoun pe ganny sa bann lasistans ki zot bezwen, ki ede avek nou. Brenda, bokou fwa nou bezwen koz osi, ler nou pe koz lo 10 an legzistans, nou annan, obviously, dan sa parkour, successes and challenges, lekel ki ou le pran an premye? Mon krwar annou koz nou success. OK. Yeah. Premyerman, ki lazans i ankor la, apre 10 an, i montre ou lenportans ki sa lazans i annan dan en pei. E nou sanse en pei parey nou, nou osi tou parey i annan dan lezot lemonn, lezot landrwa, ki zot annan sa. So, nou osi Sesel, nou annan sa. So, e keksoz ki nou'n arive achieve dan sa lannen, e bann lannen avan osi, ki mon kapab dir en pe, ki sa bann benefis ki'n kapab ganny met an plas ki pe soutenir nou bann dimoun deor. E apre la, ki nou'n streamline, nou'n tir dan sa lannen pase la, nou'n tir bann keksoz ki pa vreman annan pour fer pour ASP, nou'n avoy zot dan zot bann departman ki pli apropriye, ki zot kapab deal avek. Alor nou kapab konsantre lo nou manda ki nou annan pour fer. E osi nou'n reviz, parey mon'n dir, nou bann prosedir, nou'n standardize, ki osi fasilit lavi nou bann kliyan menm, pour fer zot laplikasyon, zot kapab konn keksoz kler. Wi, i annan detrwa defayans ki nou ankor pe fine tune, e sa i normal, akoz i pran letan pour met tou sa la an plas. E apre osi, nou fer en revizyon total pour nou avek en konsiltan, pour war kote nou bann weakness i ete e ki bann keksoz modern ki kapab moderniz sa servis ki nou annan. Menm avek nou fason resevwar ou, Sylvie, donn ou en zoli lo telefonn, sou sa, se "Welcome to the agency". Sa i vreman montre ou ki nou apresye ou. Customer service, customer delivery? Exactly. Ou konpran? Sa ki enportan, nou bezwen realize agency for social protection e customer service. Nou bezwen embrace ou vreman well, e mon believe in that, ki ler ou pe apros nou, e ki nou prezan nou kapab delivre dan en fason profesyonnel sa servis ki sa lazans i donnen. Prezan, si ou le move lo nou weakness, se sa parey mon'n dir, se nou ti'n vwar ki nou tro manyel, OK? E i fristre kliyan ki deza dan son difikilte. Alor nou bezwen modernize, ki annan plis teknolozi, menm pour ou kapab fer ou laplikasyon at home. Akfer fodre ou al dan en distrik, e fwa ou pa dan en pozisyon ki ou kapab fer li dan sistenm straight. E apre ki otomatikman i flow through easily pour akord lo peyman, olye pas dan diferan staz, remete, fot ganny fer, al korize. So, i annan sistenm out there ki pou fer sa. E apre osi, anmenn sa modernizasyon lo fason ki telefonn, ki mannyer nou reponn, ki mannyer nou pas ou vitman, olye telefonn pa ganny reponn, akoz tou sa la i bann vye sistenm ki nou bezwen sanze pour nou resevwar nou bann guest, ki mwan mon apel zot guest, ki vin kot nou. Zisteman, Brenda, nou annan de trwa pti kestyon ki'n antre. Lo kote parey, nou koz lo kominikasyon ant zot avek bann stakeholders, kominikasyon ant zot avek manm piblik, ou'n of course koz en pti pe lo customer service, ki vreman enportan dan zot lazans, pour resevwar zot bann kliyan, pour fer sir ki enn, sa dimoun, malgre son difikilte, i santi li konfortab pour vin devan, pour ganny sa servis. Fasilit, parey nou dir, konversasyon ant zot avek zot kliyan e menm manm piblik ki deor, ki petet pe mazin vin servi. Ki mannyer sa kominikasyon pe ganny deroule, ki bann means ki zot pe servi pour fer sir ki tou dimoun pe ganny akse avek lenformasyon? Wi, premyerman, parey in toultan tradisyon, ki ou al dan en distrik, i annan en zofisye. Wi. E se sa ki nou pe met sa lo emphasis lo training sa bann staff, e donn zot sa bann lenformasyon parey sa checklist i met la, ki nou donn ou osi ou kapab al avek. E apre nou pe fer ki, ler nou koze ek ou ek sa, pour met li an ekri, ofisyelman donn ou en let, pour dir sa ki desizyon nou ganny fer. So, i bann keksoz ki'n deza konmanse baze lo bann difikilte ki nou'n war. Wi. Me parey ou war, i still a long way to go. Akoz osi nou sistenm telefonn is not up to the standard. E se sa osi nou pe gete la pour moderniz sa, e menm parey ou konnen parey deor, si ou kapab dir press 1 to sa, ladan osi, i deza pe donn ou lenformasyon. E se sa osi ki nou'n devlop nou website, Sylvie, e sa pou ganny launch le 1er. dan nou, akoz nou annan de trwa aktivite. So, nou pou launch sa le 1er, kot lo la osi, ou pou ganny tou bann keksoz benefis as your touch from at home. E ou pou kapab print ou laplikasyon ou menm, ou pou annan sa checklist, ou pou konnen ki ou bezwen. E keksoz osi ki ou pa ti konnen, bann lezot benefis ki annan, ou pou gannyen lo la. E apre dan sa bann aktivite la ki nou pe montre, pe fer, nou pou annan bann spots lo televizyon ki pou eksplik bann serten benefis ki nou donnen, kekfwa dimoun pa konnen. Wi. So nou pou profit servi medya pour nou kapab kominike. Prezan osi ki parey mon go back to the training of our staff in terms ki ler ou vini, ki mannyer mon greet ou, ki mannyer mon prepar mon bann dokiman pour mon donn ou. E tou sa osi i form par dan nou internal training ki nou pe fer. So, nou'n koz en pti pe an zeneral lo tou sa la, of course, avek sa 10 an, mon ganny dir ki i annan tout en nouvo souf dan zot lazans. Koz en pti pe lo sa nouvo figir, nouvo souf ki zot pe gannyen pour selebre sa 10 an? Wi. Sa 10 an, se la nou pe get li an rekoneksyon avek nou manda, an rekoneksyon avek nou vizyon, e osi rekonekte avek sa moto "Empowering you to empower yourself". So, sa ki nou vwar, akoz si lazans pe pran en direksyon pour fer sanmenm sa, empowering yourself, nou devret war sa i pe reflekte dan nou lasosyete. Savedir en dimoun pa kapab 10 an, li osi pe ganny benefis pour 10 an. Alor, i fer mon gete, be dir, eski nou'n achieve nou lobzektif, si sa dimoun i ankor pe ganny benefis 10 an apre? Wi. So, i annan en problenm, savedir nou bezwen regete. E se sa, sa koneksyon avek serten ankor bann stakeholders la, sa ki vreman, vreman key, e sanmenm sa ki sa lannen nou pou dedye lo build up lo la. E pour nou kapab konekte byen avek nou raison d'être. Wi. Ou konpran? E zisteman, mon annan en kestyon ki'n antre, e pe dan laliny labi lo sa servis ki zot pe donnen. Si vreman nou vwar kot i annan dimoun ki annan koneksyon avek bann stakeholders, serten dimoun dan bann stakeholders, kot zot pe abiz, zot pe servi bann privilez ki zot pe gannyen pour abiz lo sa servis. Konsekans, Brenda, ki bann konsekans ki annan pour sa bann kliyan ki pe abize e ki pe koz manti avek zot lazans pour ganny larzan atraver welfare? Wi, nou pa tolere okenn labi, okenn fraudulent transaction dan sistenm. Parey nou konnen sa resours i vreman limite, nou bezwen servi li byen e nou bezwen travay dan en fason transparan avek accountability. E sa osi reflekte lo nou, akoz nou internally, bann staff, nou bezwen reponn kestyon. So, sanmenm sa ki annan diferan dan sa standard operating procedures, ki premyerman, nou link up avek bann lotorite, nou konn bokou lo ou, e savedir nou verifye lenformasyon ki ou'n donn nou, be sertennman konman the first step nou war ki ou pa pe dir nou laverite, nou pa pou konsider ou. Apre, nou annan ou laplikasyon i vin lo en vetting committee, ki annan ase dimoun lo la, menm kekfwa i annan dimoun osi ki konn ou, wi, pour dir that the information so far is not correct. E si nou war sa, nou pou met ou avek lotorite ki nou war pe prodwi false information, akoz nou pa kapab toler sa bann keksoz. E se sa osi ki nou pe anmenn en automated system kot ASP pour sa bann keksoz pa arive. E se sa ki nou link up osi avek bann lezot lenstitisyon. E osi, annou koz en pti pe, 10 an legzistans, ki petet, eski i annan bann serten aktivite ki zot pe fer, nou konnen la nou dan en pandemik, ki petet i annan serten aktivite nou pa kapab fer parey lo Splendor ki nou ti ava anvi. Wi. Me kwa vreman lo zot kalandriye pour selebre e onor sa 10 an legzistans, Brenda? Wi. E ou kapab mazinen dan lazans, bann staff i eksite, zot annan ase buzz, ou konnen ki zot parey bann marmay konmsi ki pe al, pe ganny laniverser. So, ki mon vreman kontan akoz mon bann staff i nou priyorite osi, kontan nou bann kliyan. Wi. So, bann aktivite parey nou deza konmanse lo radyo, lo televizyon, nou pran bann spot, nou pe profite pour fer dimoun konn nou bann benefis, nou legzistans akoz nou la. E apre sa nou gran zour le 1er, nou pe osi, akoz annan dimoun ki pas dan nou konpetisyon, definitivman dan rebranding, Sylvie, nou pe vin avek en nouvo figir, nou annan en nouvo logo ki nou pe vin avek, e sa ki pe montre ou nou vizyon, ki mannyer nou'n sanze e ki nou bi. Nou pe vin bold and with a lot of strength nou pe vini, ok? So, sa zour pandan sa rekonesans tou bann ki'n partisip dan nou logo. E apre, son lekel logo ki nou'n deside. Apre sa, pandan son bout kot launching the logo itself. E apre pou follow avek launching of our website. Wi. OK? So, sa pour le premye zour. Apre, pandan nou, bann mesaz ki pou pase lo radyo from different guests ki nou annan. Wi. Apre osi, pandan sa zour ki nou pou rekonnet, e sa, mon kapab dir my favorite, i rekonnet nou bann staff ki'n la pour 10 an. I dir ou bokou. Si en staff in reste la pour 10 an, i dir ou bokou. E sa mon fyer pour annan, konmsi ki mon vin zwenn en tim ki'n la. E se sa mon dir ou, ou kapab mazinen leksperyans ki sa bann staff i annan. So nou pou komemor sa zour. Nou annan bann sipriz pour zot, pour sa bann, nou bann staff. E la nou pe vin lo televizyon ankor, parey mon dir ou, dan nasyon. So, zot pou war nou partou sa semenn prosenn, en. So, ASP in deza prepar son lafet, en. So, bon, dare I say, dan lofis, i annan en leksitasyon, parey nou dir, 10 an legzistans, ou menm ou'n dir, i annan en kantite parkour, i annan menm bann staff ki'n la depi avan lazans ti sanz son non. Nou pou pas lo la en pti pe pli tar, nou pou zwenn enn bann travayer ki'n la. La nou pe koz avek leprezan e lefitir. E taler nou pou koz, nou pou ganny sans koz avek enn ki'n la depi avan, nou pou koz lo lepase. Pran en pti pe, en pti parkour listwar ASP. Now, Brenda, vitman, avan ler nou sanz sez avek nou lot envite, annou vitman, en pti pe lo lefitir agency, nou'n koz en pti pe lo nou vizyon, nou'n koz lo rebranding, me an term servis li menm li, nou konnen la dan sa letan difisil, i annan bokou dimoun i dir, be sa servis ki zot pe donnen, sa lasistans ki zot pe donnen pa ase. Eski zot pe mazin la avek, nou pe ganny dir ki i annan plis bann problenm ekonomik ki kapab vini avek sa bann problenm enternasyonal ki pe arive. Eski zot pe mazin reviz sa kantite larzan benefis ki bann kliyan pou gannyen, en pti pe lo la? Wi, i annan deza sa lannen la pe konmans lo sa bann rates pe ganny revize. Wi. In terms pour gete si i ankor valab sa kantite, pour konsider lenflasyon dan nou pei, tou sa bann keksoz ki fer sa larzan ler ou ariv laboutik ki napa valer. So sa i kote plis kot Ministry of Finance, e nou osi sertennman ASP i ansanm dan sa group, i annan diferan stakeholders ki pe pran par ladan pour definitivman revize. Wi. So apre pour nou met an pratik, e apre osi se nou kontinyen monitor parey sa bann checks ki nou pe fer pour fer sir sa larzan, imazinen ki mannyer worldwide problenm i annan, savedir nou pou bezwen fer sir ki sa resours pe ganny servi byen. E osi, in terms of our service, is parey mon dir ou ki pou bezwen automate, nou pou al en pe pli modern dan nou sistenm pour nou apre donn sa benefis e konekte nou bann dimoun avek sa bann stakeholders o pli vit posib. Wi. O pli vit posib pour ed en dimoun, the better for their life. Pa vre, Sylvie? Wi. So, sa ki nou pou bezwen fer, akoz mwan mon believe ki en dimoun i annan en problenm, annou deal ek li vitman, annou pa les sa problenm agrave, e i annan replikasyon osi lo lezot dimoun dan lasosyete. E si i annan en dimoun, petet i pe fer son laplikasyon, mon war i annan de trwa kestyon ki'n antre, ki annan dimoun i santi zot dezapwente avek menm en mo ki ganny servi, ganny bloke par petet depi premye point of contact ki gannyen. Eski sa i arive dan zot agency, kot en dimoun i vini, Sylvie i vini devan, i arive, in ranpli son form lo counter kot sa dimoun ki pe resevwar mwan. Eski at any phase i annan en plas parey nou war la, i dir ganny bloke, eski i annan en faz kot Sylvie i ganny bloke pour pa ganny sa servis, ou sinon eski, ki mannyer i ale sa, parey nou dir, sa selection process pour approve or disapprove mon case pour mon ganny benefis? Anfen, sa mo bloke, i depan ki mannyer i pe ganny servi, eski bloke, i pe dir li pa kapab apply ditou, ki sa i pa posib, akoz tou dimoun i annan drwa pour fer son laplikasyon. Wi. So, si en dimoun li ganny bloke ki pa pe ganny lese fer son laplikasyon, oubyen son laplikasyon pe tonm lanmenm la dan distrik, pa pe al pli devan, wi, i annan drwa pour ekri mwan e fer mwan konnen ki pe arive, ki'n fer son laplikasyon, ki ziska prezan, i pa ankor tann nanryen, oubyen zot in dir li non. Eski i annan drwa, petet sa dimoun ki, petet si i santi li pa pe ganny sa servis ki pe gannyen, ki sipoze gannyen dan distrik, eski i annan tou drwa pour li vin direk kot headquarters, pour li vin fer son case devan, apply devan menm? Wi, wi, met an ekri, apre nou ava vwar li, pour nou vwar, akoz i annan kantite ki pe fer sa. Nou ganny let toulezour pour diferan rezon. E apre nou fer sir ki si en dimoun ou i pozitiv ou reply ou negativ, nou donn ou en let an ekri. E sa, i ou devret pe gannyen. Ou devret pe ganny en let pour dir ou si ou'n successful ou non. Apre, bann dimoun bezwen konnen ki nou annan en appeals. Ou annan drwa pour al fer en appeal, en, i dan lalwa sa. Wi. So, si ou pa satisfe ek repons, ou annan drwa pour al kot appeals pour li prezan i re-investigate sa case pour regete si ou merite, akoz se sa ki nou donn pour, akoz nou la pour soutenir sa bann dimoun. E si zot pa satisfe, zot annan drwa pour zot appeal. Mon annan dimoun ki demann en kestyon, Brenda, nou koz lo bann, i annan serten servis ki zot in retire anba zot lazans pour, parey ou dir, streamline e kree efficiency pour zot kapab konsantre lo zot manda vreman ki pe demann zot. Kestyon, lekel bann servis ki'n ganny retire anba agency dan sa nouvo parkour ki zot pe bouz devan? En pti pe? Wi, nou annan sa SPTC Travel Concessions, OK? Wi. Pour bann elderly avek disabled. E sa i fer sans, Sylvie, ki al kot SPTC, li ki war ou laba, li ki kapab fer tou bann aplikasyon e konnen kan pour donn ou kart, e sa. So, i pli bon ki laba ki en bout i fer kot nou, i annan keksoz ki annan ki perdi dan semen. So, i met en pti retar osi, ala, i met sa retar. So, si laba SPTC ki deal avek tou zafer travel, li pou kapab fer sa pli byen. Savedir tou laplikasyon i ganny fer par SPTC prezan, e SPTC ki deside si ou pou gannyen, si ou pou gannyen, si ou pa pou gannyen. OK. Li prezan li, si i annan lenformasyon ki bezwen kot nou, e nou link up parey nou link up deza avek lezot. Apre nou annan nou daycare scheme, wi, sa i osi in al kot ICD. Pour i osi, i pli bon, i laba, zot a war tou bann ki bann, konman ou dir, bann daycare unit ki pou pe fer follow zot bann prosedir. E si kot nou, sa transparans, oubyen i annan sa delay dan sa change of information. The same, i annan inter-island transport osi, e sa in al kot healthcare, wi, zot ki get sa. Apre, emergency housing, e sa in al laba kot housing. So, ou war kot tou sa la, son bann bout i dan son landrwa ki i devret ete. Alor, nou prezan, nou kapab konsantre lo nou travay ki nou pou fer. E ki mannyer petet retir sa bann servis lo zot, in tir en pti pe, dare I say, en pti pe fardo lo zot ledo pour ed zot kapab fer zot servis en pti pe pli bon? Wi, be se sa, prezan bann staff ki ti pe fer sa bann travay, kominike, prepar sa bann dokiman isi laba. La prezan i kapab konsantre lo nou, lo servis ASP, savedir ou free sa bann staff ki la zot kapab antre dan loperasyon e annan plis staff pour nou kapab rann sa servis, reviz sa bann dokiman ki nou annan, nou bann laplikasyon ki nou pe gannyen pour nou welfare avek nou home care. So, they back into operation. Brenda, savedir nou konfirmen, napa personn ki pe perdi zot louvraz la, en? Be definitivman, sa bann staff i tou, they are excellent. E dan sa nouvo, e sa ki mon pe dir, en, Sylvie, mon vizyon se osi war ki lazans la i vin en training platform pour nou bann staff. Akoz si en zour demen staff pe bouze, pe al dan en lot landrwa, mon pa ti a oule, anyway, mon pe train zot pour reste, pour zot donn nou bann kliyan, me nou pou war akoz zot annan capability, zot in ganny devlope, e osi sa ki a vin antre osi, i a war li kan lazans konman en landrwa pour li devlope. E se sa nou pe get osi dan nou vizyon, so, ki nou pe vini, develop our staff, empower our staff also, Sylvie. Promosyon petet, dan sa 10 an, dan sa selebrasyon, eski pour nou pouvwar, petet i annan bann ki pou ganny promosyon dan zot travay, pour bouz en pti pe pli devan, to go up the ladder, parey nou dir, of success? Sylvie, promosyon in arive depi lannen pase. Wi. I annan nouvo departman ki'n ganny kree, nouvo, sa bann staff within in ganny promote, parey mon kapab dir nou compliance, head of compliance is within. Pou annan ankor promosyon ki pe vini, zot a tande byento. So, definitivman, we have a excellent source of good resources internally, I'm proud to say. Eski mon kapab demann ou en pti pe, ou'n dir mwan i annan bann kreasyon, bann nouvo departman, tel konman, dan zot agency? Wi, internal audit. Wi. Pour get, pour donn nou lasirans ki nou bann prosedir pe, e nou pe travay dan transparans e accountability. Wi. E pour mwan, sa i ed mwan pour mwan war si bann keksoz ki nou pe met an plas pe marse. Wi. Apre nou annan compliance. So nou annan nou head of compliance e zot louvraz se pour bann lenformasyon, fer sir ki nou anliny avek tou nou bann act e tou bann policy ki nou pe met an plas. Devlop bann policy osi ki nou pe bezwen mete within. E petet, pour dir, lo kote policy, kree bann policy ki ed zot pour ed lasosyete ki dan bezwen, Brenda. Kantite travay, petet i annan dimoun dan lakour i dir, a, sa bann dimoun isi i pran bann desizyon lo zot menm, zot pa fer okenn konsiltasyon, petet pour demann lenformasyon avek piblik menm, bann dimoun ki bezwen sa servis. Petet kwa ki vreman arive internally pour dir, bon, OK, nou konman sa lazans, nou bezwen sa enn polisi, sa enn, sa enn. Ki bann checks and procedures ki arive pour kapab kree bann polisi pour fer sir ki zot azour? Wi, i se sa, kot ler nou pe war sa bann defayans, i fer ou realize petet, be akoz nou annan sa bann defayans. Par egzanp, akoz nou pe ganny delay avek laplikasyon. Se ou gete ki avan ti pe travay sakenn pour li, nou pa pe follow prosedir, oubyen ti annan file ki pe asize lo latab enn. Se ler nou pe met sa, nou pe get sa sistenm travay ki met sa policy in terms, nou pe met bann letan, kantite letan ou pran avek en dokiman. E si sa kliyan pe demande sa, nou bezwen gete akoz osi sa bann problenm in arive. Nou bezwen, eski nou kominik ek li pour dir li tel dokiman i manke, oubyen dokiman, nou pe fer further investigation. Akoz li i bezwen form par dan tou sa la, i bezwen konnen ki pe arive. So la, i lack bann polisi entern pour fer sa louvraz vin pli efikas e nou delivre dan en letan byen rezonnab. Brenda, nou'n koz lo prezan, nou'n koz lo lefitir, avan ler nou wrap up pour nou rankontre enn bann staff ki'n la depi dan lepase. Any last things you would like to share avek bann piblik ki pe ekout nou ozordi, e menm zot bann kliyan ki pe ganny resevwar zot bann servis? Wi, en keksoz ki mon a dir, lazans i la pour tou dimoun. So, fer ou laplikasyon si ou a bezwen. Koste kot nou si ou a annan bezwen. E si i pa kot lazans, nou pou met ou dan sa direksyon kot i pou kapab ed ou. E osi ki nou le, ki nou pran sa, ki nou follow up. Osi i pou gou demen pour nou war en bann ki'n pas par lazans e in succeed. So, sa osi ki nou le war. So, osi, ed nou kot i annan difikilte. Ed nou kot zot war ki ti a better to improve. So, as working as en lasosyete ansanm, donn sa sipor, sa ki pou ede pour sa lazans vin sa ki i devret e arive fer son moto ki son manda osi ki'n ganny donnen. Empower you to empower yourself. Brenda, ti en plezir pour avek ou bomaten. Bonn sans pour ou avek ou lekip. 10 an an egzistans, mon prezimen zot annan bokou travay pour fer e annan ankor bokou pour fer dan lefitir. Mersi pour sa letan ki ou'n vin avek nou. Medam e mesye, nou pran en pti poz pour nou rankontre sa enn travayer ki'n la depi byen avan. E vwala, mon ti promet zot nou pou rankontre en madanm ki'n vin ase souvan isi dan Topik Konversasyon pour koz avek nou en pti pe lo lazans. E bokou, bokou lannen in fer dan sa lazans. Marie-France, bonzour. Bonzour, Sylvie. En figir familye lo Topik Konversasyon. Wi. Mon krwar i ideal pour vini, en. Marie-France, zis pour dir nou, konbyen lannen de la ou kot lazans? I a fer 34 an la. 34 an. Yeah. En ta letan sa. Wi, en kantite letan. Konmsi si ou dir i annan bann ki pe long service, ou bezwen dan bann long service ou? Mon mazinen, wi. Si ou pa ladan, pa fer problenm la, en. Marie-France, bonzour, mersi pour vini ozordi bomaten. Annou koz en pti pe. Marie-France, mon annan kestyon ki'n antre, ki'n dir, bokou koze pe koz lo lapovrete, en. Konman en dimoun i kapab, ki definisyon lapovrete pour ASP, akoz i annan dimoun, travayer menm ki pe travay, i pa kapab menm kapab ganny save 10 poursan son saler. Annou koz en pti pe. Ki vreman kriter ki zot defini, zot servi pour desifre kwa sa lapovrete, si sa dimoun i bezwen ganny sa servis? Mersi, Sylvie. Sa i en kestyon ki bokou dimoun toulezour pe demande. Wi. Mon konnen National Statistic Bureau pe fer kantite travay lo la pour nou ganny en definisyon kwa sa lapovrete, me selman osi nou bezwen mazinen ki mannyer nou get lapovrete. Wi. Lekel ki nou dir i pov. Wi. Ouswa i annan dimoun ki anvi pov par li menm. Wi. Nou travay, nou ganny nou saler, nou bezwen konnen kwa ki nou bann depans, kwa ki nou bidzete pour nou aste, pour nou pa tonm osi dan sa ki nou pe dir lapovrete. Wi. Akoz en dimoun i kapab pe anmenn li en kantite reveni, me selman si i pa konn zwir sa reveni, definitivman i pou tonm pou war li pov. Prezan nou bring sa ki ou'n dir, nou anmenn li dan sa konteks en dimoun ki'n vini, Sylvie vini, mon dir ou, Marie-France, zafer i sal kot mwan, mon napa travay, mon bezwen en led, e ou donn mwan, mon reisi ganny mon benefis. Eski Sylvie pe vreman servi sa benefis parey i sipoze servi, ousinon ki problenm, en pti pe bann problenm ki zot in rankontre? Ou'n la depi 34 an, ou'n vwar en kantite zis bann diferan senaryo. So, annou koz en pti pe lo la. Ki mannyer? Lenportans, en dimoun i pa travay, i bezwen konnen ler ou pa travay, ou pou napa nanryen dan ou lanmen. Ou vini, ou rod en lasistans, wi, nou pou asiste ou. Nou pou asiste ou ek en lasistans, nou pou meet ou en bout, halfway. Nou pou asiste ou pour ou bann keksoz de baz, manze, utilities, housing. Sa i bann priyorite ki nou regarde kot lazans. Wi. Nou pou asiste ou lo kote la. Me selman, nou pou link ou ek employment. Akoz la kot nou pou dir nou pe al dan lapovrete. Akoz si nou sit back, nou pa al travay, sirman nou pou napa nanryen lo lanmen. Eski i annan dimoun ki abize? Definitivman. Se sa letan ki ou'n la. Kantite labi ti annan. Zefor pour sa bann dimoun, mon konnen i annan dimoun ki dan problenm. Eski vreman, ler ou link li up avek sa bann sekter respektif ki kapab ed li, tel konman Minister Lanplwa, eski sa bann dimoun i annan sa lanvi pour rod sa travay, ousinon nou travay en mwan, de mwan, apre nou retourn menm bor, nou retourn ankor kot lazans, nou vin demann led? Ki mannyer en pti pe zot fer avek bann kes koumsa ki Sylvie i ale travay en mwan, de mwan, trwa mwan, apre Sylvie dir, mon pa pou kapab, mon rekal ankor en pti kou, mon retournen, mon vini, mon demann ankor en led. Ki arive dan bann senaryo koumsa? Kot Lazans Proteksyon Sosyal la, nou, tou dimoun i annan drwa fer laplikasyon. Wi. Me selman i annan dimoun, menm si i pe travay, ou pou war zot pe annan zot reveni, me selman zot, ou war i annan sa problenm finansyel. E sa osi, nou asiste. Wi. Me selman ou pou annan sa bann ki vini, ki i pa travay, ou'n asiste li pour 3 mwan, i pou vin ankor, i pou dir ou i ankor pa travay, me selman i pa pe kapab dir ou kote ki'n bouze, kote ki'n ale, ou'n anrezistre ek Minister Lanplwa, non, ouswa i pe rod tou sort leskiz pour li pa al travay. OK. E nou sa bann dimoun koumsa la, sanmenm sa ki nou atrap byen, e la, kot lontan, nou ti link ek lanplwa, me selman nou pa ti met sa lanfaz parey nou pe fer la konmela. Wi. Konmela nou bezwen met en kondisyon plito avek zot, ki si ou vini ou pa pe travay, ou pou bezwen prouve ki zefor ou pe fer pour antre dan lanplwa, avan ki nou kapab donn ou en lasistans. Savedir Sylvie, si in ganny son lasistans, in ale, i pa pe fer okenn zefor, ler deadline. Eski konbyen letan maksimonm zot donnen apepre pour sa bann lasistans, Marie-France? Pour en dimoun ki pa travay, wi, son lasistans i pou swa en mwan, wi, swa de mwan, ou trwa mwan, pa plis. OK. E i annan ki already pe dir ou, miss, mon'n fini ganny mon lanplwa, wi, mon pe al antre travay, la nou donn ou lasistans en mwan. De mwan nou kapab donn ou, si ou dir ou'n fer ou bann interviews, ou pa ankor ganny rezilta avek, ou bezwen prouv nou kote ou'n al fer sa bann interviews, la nou kapab extend li pour de mwan. Me selman si ou dir nou pa ankor anrezistre, ou pa ankor fer okenn mouvman pour al travay, donk lontan nou ti donn ou trwa mwan. Be la nou'n sanz li la. Olye donn ou lasistans, nou pou fer ou al fer tou bann anrezistreman, pas, fer, anyway, al vwar zofisye lanplwa, nou menm call, nou anvoy emails, nou fer tou. Wi. La apre nou pou kapab gete si ou pou bezwen ganny asiste, ouswa si ou ganny en lanplwa ou antre direk, nou asiste ou pour en mwan. Marie-France, savedir la, mon, dare I say, dan sa 34 an ki ou'n la, monitoring i pli entans konmela? La, wi. En kantite plis monitoring? Nou pe fer plis monitoring, nou pe fer plis bann referrals ki avan. Wi. E par kont, akoz i annan dimoun ki vin rod lasistans, letan ou pou asize, ou pou koz ek zot, zot bezwen kantite led, apard ki zis sa finansman. Tel konman, Marie-France? Zot bezwen led lo budgeting. Wi. Nou annan, zot bezwen led lo lafanmir an zeneral, akoz i annan kantite konponan dan lafanmir ki fer ki reveni pa pe antre, sirtou kot i annan manman i travay, papa i la, papa li son lapey pa pe antre dan lakour kanmenm, i la li. Bann social issues ki annan, ki egziste isi, nou refer zot partou, ki kontribye dan sa bann problenm. E la, en bon pwen ki ou'n fer sorti, mon krwar ki enportan, Marie-France, budgeting, en. Mon krwar, permet nou pour azoute lo la. ki lenportans budgeting i annan, sirtou pour si Sylvie parey mwan, mon pe vini pour mon demann ou lasistans, ki lenportans budgeting? E kan dimoun nou dir budgeting, pa tro konpran. Ki lenportans budgeting i annan pour Sylvie kapab zer sa lasistans ki Sylvie pe gannyen? Wi, parey sa madanm in text, i pa kapab save 10% son lapey. Petet ou bezwen konnen ler ou'n atrap sa larzan la, kwa ki nou priyorite kot lakour? Kwa ki nou depans plis? Kwa ki nou pa war li nesesite pour nou anmenn dan lakour pour nou aste? I annan needs and wants la. Wi. Nou bezwen konnen kwa ki nou need e kwa ki nou want. Wi, wi, wi. E ki bann senaryo want ki nou'n vwar dan lepase? Petet ou'n la, ou'n war bokou sa bann diferan senaryo, parey nou dir, lo kote sirtou budgeting, ki bann case kot ou, petet nou pou met li devan pour konpran larealite sitiasyon. Ki bann... I annan bann depans initil ki bokou dimoun i fer. Tel konman? Ler nou al laboutik la, nou get dan letazer, nou pou war, nou pa bezwen, nou annan pake kot nou. Akfer nou bezwen al aste en nouvo set pake? Akfer nou bezwen al aste ankor en fridge? Akfer nou bezwen al aste ankor en microwave akoz sa enn i en pe vye, kantmenm i pa ankor kase? Nou bezwen gete kwa ki bann keksoz ki nou bezwen fer. Si nou pa'n pare pour travel, akfer ki nou bezwen al travel la? Savedir ou annan dimoun ki lo lasistans pe travel? Wi, i annan, i egziste. Ti egziste sa bann case koumsa? Wi, wi, i egziste. So sa i en pti pe bann defi ki zot in rankontre pandan sa letan ki ou'n la. Now, sanzman ki pe arive dan agency, Brenda in koz lo la, for the betterment of zot konman lazans, e osi pour ed zot konman bann service provider pour fer pli byen dan zot louvraz. Marie-France, sa sanzman la, teknolozi in vini, la nou war Brenda pe met bann polisi an plas avek zot team, zot tou, zot pe travay an kolaborasyon pour fer sir ki lazans i donn sa bon servis son bann kliyan. En pti pe lo sa tranzisyon, Marie-France, ou'n la? Wi, letan nou'n, avan sa, avan merger. Wi. Nou ti, Fon Sekirite Sosyal ti pour li, wi. Social Welfare Agency ti pour li, enn ti baze Orion Mall, enn ti dan Ocean Gate. Pour nou fer en aplikasyon welfare, ou bezwen call kot Social Security Fund, gete sa madanm konbyen pansyon i pe gannyen. Wi. Pour nou kapab met lo sa form laba. La, letan in ariv merger Mars 2012. Wi. Wi. Nou'n kapab met Agency for Social Protection an plas, la nou'n merge ansanm, tou keksoz i roul anba enn menm lazans. Wi. Staff in vin en sel. I pli fasil pour zot la? I pli fasil akoz staff in fer letour antye dan tou sa bann departman e nou multitask. Tou dimoun i kapab, en zofisye i kapab fer laplikasyon welfare dan distrik, demen i kapab vin dan benefit section, process bann tou lezot aplikasyon ankor ki annan, process bann peyman ki annan. Konmsi nou'n fini konn tou sa prosedir ki annan dan lazans, tou staff i kapab fer tou. Wi. Nepli annan sakenn pour li. Marie-France, lefitir, konman ou war li pe vini pour zot? Mon war li pe byen ale, e la bann nouvo, parey nou'n dir, nouvo prosedir ki'n met an plas, ek lansman nou website ki byento pe al met an plas, ek tou lenformasyon ki piblik pou kapab ganny akse avek, ki toultan ou bezwen call pour demande, e la lo website, tou dimoun pou kapab war tou benefis, ki son prosedir, ki mannyer ou kalifye, e menm statistik osi, pou annan dimoun ki pou kapab war kantite dimoun ki ganny welfare, kantite dimoun ki pe fer laplikasyon pansyon, tou sa la pou available dan lizye pour tou dimoun war. E menm laplikasyon, ki mannyer ou kapab fer ou laplikasyon, gete ou menm si ou kalifye. Tou sa la pou annan. Marie-France, en plezir pour avek ou bomaten. Mersi pour vini. Mon konnen ou'n la bokou letan. Petet en pti mo, en pti swe pour bann travayer ki'n la ansanm avek ou, ki'n frot zepol sitan bokou lannen. Ou menm pour zot bann kliyan ki pe ekout zot ozordi bomaten. Pour mon bann kliyan deor, sa, mon'n abitye avek zot. I annan bann ups and downs ki ou gannyen, bann en pti, nou ganny bokou lensilt, nou ganny bokou zoure, sa mon pa pou kanmi pour dir. Me selman nou annan kliyan osi ki onnet, ki menm si i pa satisfe avek servis, i pa pou zanmen, i pou vin toultan, i pou donn ou sa bon rannman. E pour mon bann staff, mon a dir zot kontinyen. I pa fasil, letan ou pe travay ek piblik, ou pe travay dan larzan, ou pe donnen, i annan donnen, gannyen, pa gannyen, pa toultan ki pou satisfer sa piblik la deor, me selman mon a dir zot annan pasyans, i zot louvraz, zot in train, zot konnen mannyer pou fer li, e mon swete ki zot a kontinyen sa bon travay, en. E Mon demande ki nou annan sa bon lantant ek nou kliyan, wi, avek nou staff pour nou kapab fer nou lazans mars pli byen, parey nou moto i dir. Eski i annan dimoun ki, Marie-France, zis bon, de trwa pti kestyon ki'n antre. Zis pour fer sir nou ganny konpran. Parey, fer konnen dimoun ki pe travay pour netway semen. Eski i annan drwa netway semen, annan sa pti louvraz, e apre still ganny son benefis? Eski, si, dapre kriter ki zot met an plas pour verifye si sa dimoun i nobou ganny benefis ouswa non? Nou pe koz welfare assistance la. Wi. Wi, tou dimoun i kapab. Annefe, welfare assistance i pour bann dimoun ki zot saler, zot pa kapab make ends meet lo zot saler. Savedir, menm kan sa dimoun pe travay, i annan still drwa pour li vini pour apply pour ed li. Wi, wi. OK, vwala. Prosedir i reste parey. Wi. Fotespere mon'n reponn ou kestyon, sa enn ki ti pe demann mwan sa kestyon, i ti pe ensiste, i annan dimoun ki balye semen, me still i pe ganny larzan avek welfare. Savedir nou eksplike, si sa dimoun i ganny peye, zot get son saler. Nou get saler, e i annan kriter ki deside, sa i otomatik. Wi. Enn fwa ki nou met ou income ek ou bann expenses, sistenm i dir nou si ou kalifye ouswa non. Marie-France, ti en plezir pour avek ou ozordi bomaten. Bonn sans pour ou avek ou team. All the best. E fotespere, parey nou dir, sa leksitasyon ki annan dan lofis pour lefitir, i a kontinyen ed zot pour zot kapab sa bon travay ki zot pe fer. All the best pour lefitir.